8 egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Sitawucala lapha egameni lika Jesu. Hallelujah. Kuvesi 4, livesi lelentayelekile, livesi lesilatiko lo sonke egameni lika Jesu, but ngithena ngibuta uNkulunkulu ukuthi namhla badzingani egameni lika Jesu, waveta indzaba yemhlanyeli. Akunandzaba ukuthi mhlawumbe esontweni lafundwa kangakanani noma lachazwa kangakanani, but namhla labadzinga lelivi egameni likaJesu badzinga lo mhlanyeli egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Sitawucala nje kuvesi 4 egameni likaJesu, kepha ungakafundi make Dlamini egameni likaJesu singasho umuntu munye egameni likaJesu, bese babe Vilakati usibongela livi singakafundi egameni likaJesu. Haleluya. Akekho lofana nawe. Siyabonga Nkulunkulu wena losicalo nesiphetho. Siyabonga Nkosi nali livi lesiphethe Nkosi yami lelibana nakho. Ithalele ukusebenza kubantwana bakho. Sibonga Nkosi ukuthi wena uhlala ukhona njalo. Uyasho eVini lakho leliwu-Mark 11 verse 23 usingasithembe wena Nkosi. Akukho lokunye lesinakho Nkosi, akekho lokunye lesinethembile. Konke lokukhona lokuhlala kulalela wena Nkosi. Konke lokwenzekako Nkosi futhi sikulindile kuwe Nkosi. Sakubonga wena Nkosi uyakuphumelelisa. Sengenile Nkosi. Manje uze phakathi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thembekile uNkulunkulu ngetikhathi tonke egameni likaJesu. Hallelujah. Sitawufundza incwadi yaLuke chapter 8 egameni likaJesu, sitawucala kuverse 4 egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Luke chapter 8 verse number 4. Sihloko sithi umfanekiso ngemhlanyeli. Kwathi lapho abantu labanyenti sebabuthene baqhamuka emadolobheni lahlukene, Jesu wase ubatshela naku umfanekiso lothi Hallelujah. Kwathi lapho bonke bantfu labanyenti sebabuthene bachamuka emadolobheni lehlukene, Jesu. Wase ubatshela nangu umfanekiso lotsi. Haleluya. Kunomhlangano lesikuwo egameni likaJesu. Kunento uNkulunkulu lafuna kuyikhuluma empilweni yakho. Kulomhlangano loqanjwe nguye uNkulunkulu athi singakuyekeli kuhlangana ngoba lokho kuhle egameni likaJesu. Uthi kunetinto lokumele asitshele tona egameni likaJesu. Ngalamanye amagama ngithini kuwe egameni likaJesu vulekela uNkulunkulu kunakulata kukhuluma kulesikhathi egameni likaJesu bese nawe uyatihlola egameni likaJesu ukuthi ume kuphi naNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna ukukhuluma. Haleluya. Haleluya. Afakaze lomnye umbhali egameni likaJesu athi unjengendluzela egameni likaJesu leyomele manti egameni likaJesu kanjalo nemphefumulo wethu awomele uNkulunkulu ngetikhathi tonke. Haleluya. Haleluya. Verse number 5. Umhlanyeli waphuma wayohlanyela inhlanyelo yakhe. Ekuhlanyeleni kwakhe lenye inhlanyelo yakhe yawela endleleni lapho yanyathelwa khona bantfu. Kwafika netinyoni tayidla. Haleluya. Kuthiwa lo mhlanyeli lo egameni likaJesu waphuma wayowuhlanyela inhlanyelo yakhe egameni likaJesu lenye yawela endleleni. Haleluya. Lapho yanyathelwa khona abantu kwafika netinyoni tayidla. Haleluya. Livi laNkulunkulu liyahlanyelwa etimpilweni tethu. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Tinhlitiyo tethu tingumhlabathi lothite. Egameni likaJesu lomele ukuthi wemukele inhlanyelo leqhamuka kuye uNkulunkulu lekulivi lakhe egameni likaJesu. Uthi wathi uyahlanyela lo mhlanyeli egameni likaJesu lenye yawela endleleni. Haleluya. Yanyathelwa abantu egameni likaJesu. Haleluya. Lenye yafika leti kwafika netinyoni tayidla. Haleluya. Kukhulunywa ngami nawe la egameni likaJesu ukuthi selishunyayelwe livi laNkulunkulu selihlanyelwe empilweni yakho wena ulenta kanjani egameni likaJesu injani inhlitiyo yakho egameni likaJesu haleluya kuthiwa kwafika tinyoni talihlwitha egameni likaJesu kuyenteka ulive livi laNkulunkulu egameni likaJesu utive ukuthi ugcwele ngelivi laNkulunkulu kepha nasekufika abantu labathinte empilweni yakho egameni likaJesu livi laNkulunkulu liyacisha empilweni yakho. Haleluya. Bafike mhlawumbe bakhulume enhlitiyweni yakho bakhulume egameni likaJesu bakutshele ukuthi lokukholwa ngiko unetinkinga letingaka egameni likaJesu uNkulunkulu sita latisitako egameni likaJesu balinyathele livi laNkulunkulu empilweni yakho ligcine lidliwe tinyoni. Haleluya. Ingabe wena ukanjani inhlitiyo yakho nje egameni likaJesu? Kahle kahle uNkulunkulu uyaseqwayisa egameni likaJesu ukuthi sesilivile livi laNkulunkulu asiqaphele bantu labatanginyathela lelivi siqaphele netinyoni letibese tiyalidla egameni likaJesu ungabe usakhona nekuli-aplaya. Kuningi lokusivimbelako etimpilweni. Sithi silivile livi laNkulunkulu lihlanyelwe etimpilweni tethu. Sibheke sivuno egameni likaJesu. Sithi sibhekena nesivuno selihlanyelwe lelivi egameni likaJesu bese siphinde sivumela lamanye amaphimbo ayalida etimpilweni tethu ligcine linyathelekile livi laNkulunkulu lidliwe tinyoni sesingasatati ukuthi siyakholwa yini noma sikholwa. Haleluya, haleluya. Sengathi ungawuhlola umhlabathi wakho egameni likaJesu ngoba labanye bablame sivuno sabo kuthi ngiyathandaza ngiyazila egameni likaJesu ngiyakhonta mina egameni likaJesu mane inkinga yinye lokuthi lesivuno singabonakali uvumele abantu bagcobagcoba livi losowulivile walemukela wangaliphathi kahle. Haleluya. Kuke kwahlabela lomunye wathi uze uliphathe kahle leli vangeli. Athi uliphathe kahle leli vangeli. Uliphathe kahle, uliphathe kahle leli vangeli. Haleluya. Uze uliphathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle leli vangeli. Ngoba Jesu walifela. Jesu walifela. Nawe ungalishumayela. Uzuliphathe kahle leli vangeli. Jesu walifela. Jesu walifela. Nawe ungalishumayela. Phathe leli vangeli. Haleluya. Liphathe kahle leli vangeli. Ungavumi ligcotshegcotshe bantu nje egameni likaJesu. Liphathe kahle leli vangeli. Haleluya. Qhubeka Nkosi. Haleluya. Verse 6. Lenye yawela emhlabathini losemadvwaleni. Yasheshe yamila, kodvwa yasheshe yaphelela ngemandla yabuya. Haleluya. Haleluya. Kuthiwa lenye yawela emhlabathini losemadvwaleni. Khulunywa ngetinhlitiyo la. Egameni likaJesu. Lithi selihlanyelwe lelivi laNkulunkulu ukhandze ukuthi inhlitiyo yakho ilidvwala. Egameni likaJesu. Haleluya. Ngoba lona linemandla liyazama lokumila kuwona lamadvwala mane egameni likaJesu iwele emhlabathini losemadvwaleni. Haleluya. Haleluya. Ngiyathandaza namhla emini egameni likaJesu sengathi singatihlola leti nhliziyo tethu ukuthi akusiwo yini emadvwala egameni likaJesu ngoba nangabe lenhlanyelo iwele edvwaleni taba lukhuni kwenta livi laNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Kuthiwa yamila yona waliva lona lelivi egameni likaJesu mane kulenta kulukhuni egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhla emini sengathi angathambisa lo mhlabathi wetinhlitiyo tethu egameni likaJesu kuze livi laNkulunkulu egameni likaJesu sitobe sesithi nasesilivile bese siyalenta ngalokuphelele egameni likaJesu. Haleluya. Ngalamanye amagama livi laNkulunkulu egameni likaJesu kuyadzinga ukuthi ulinakekele ngekuthi utikhulise wena ngekuhlanganyela ngekuwoshipha nangemthandazo egameni likaJesu ngoba nawuhlabelela kuthiwa ipresence yaNkulunkulu ibese iyehla egameni likaJesu bese iyamathisa nalenhlitiyo lelikhuni kuze kutawumila kahle lelivi bese uyakhona kulenda. Haleluya. Haleluya. Ubothi nasewuva ukuthi livi selifuna ukulahlekela empilweni yakho egameni likaJesu bese uyamdumisa uNkulunkulu ubese uyehla yena uyalimathisa nalelidvwala lenhlitiyo seyiyancibilika iyathamba egameni likaJesu bese uyakhona ukuli-aplaya livi laNkulunkulu. Haleluya. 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 Kuthiwa ngalenye ilanga kwake kwaba khona make egameni likaJesu lebekavame kuhamba umfati waseSamariya abe yedvwana lapho sekungenamuntu khona ayokhe emanti kuleso sicopho egameni likaJesu. But ngalelo langa egameni likaJesu noma ngabe livi bekaliva inhlitiyo yakhe ilidvwala egameni likaJesu, but ngalelo langa egameni likaJesu nakahlangana naJesu inhlitiyo yakhe yathamba egameni likaJesu wakhona kulishumayela livi laNkulunkulu. Kuthiwa loyo make loyo washiya leyo mbita emva kwekuba egameni likaJesu ahlangane nale nkosi yenqatimulo. Kunebantfu namhla emini egameni likaJesu leti inhlitiyo tabo tingemadvwala liyahlanyelwa. livi laNkulunkulu kepha baphikelele njalo ngekuhamba ngendlela lengasiyo, bathatha i-direction lengasiyo egameni likaJesu, bente tintfo ngendlela yabo egameni likaJesu, babelivi balivile, banatha emithonjeni le-wrong egameni likaJesu. But yefika inkosi yenkatimulo yaguqula simo kulomake egameni likaJesu. Impilo lebekayiphila yashintsha. Awushintshi kangaka nje egameni likaJesu. Lelivi laNkulunkulu liwela kulendvwala lenhlitiyo, ngikungeke uguquke noma ungamenyelwa simenywa egameni likaJesu. Awukhoni ukuguquka uthi Nkosi ngawubheka kuwe egameni likaJesu, ngoba wena wehla wafa wase uyawusimela ezulwini. Nami Nkosi ngifuna ukumelele empilweni yami, uhambe kanye nami indlela yonke ngize ngifike kwelemaphakatheni. Haleluya, haleluya. Noma ke lona bekanatha kulomthombo longasi right empilweni yakhe egameni likaJesu, but wanela kuhlangana nale nkosi yenkatimulo, langena lelivi lamila, lathi nalimilile kwaba netinto latishiyako egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhle mini uNkulunkulu asite mina nawe, athambise inhlitiyo lelitshe limile livi laNkulunkulu bese siyali-applya. Haleluya. Bekade sigadze sivuno asikasiboni because siyekelele lenhlanyelo lekulivi ukuthi siyimathise ngalomsa wakhe nangepresence yakhe kuze kutomila kahle timbanze, bese uyahluma nawe uthela tithelo. Haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Umthandazo wami ngiwo Nkosi, umthandazo wami ngiwo Nkosi. Inkosi yami, nemthandazo iwo Nkosi, iwo Nkosi, umthandazo wami iwo Nkosi. Hallelujah, hallelujah. Qhubeka Nkosi. Lenye yawela emanyeveni, yakhula kanye nawo ase ayayiminyetela. Hallelujah. Lenye yawela emanyeveni, yakhula kanye nawo ase ayayiminyetela egameni likaJesu. Njengoba nawe namhla ikhalenda yakho igcwele egameni likaJesu, igcwele tintfo egameni likaJesu letinyenti naletingeke tibe lusito in your life egameni likaJesu. Vumela uNkulunkulu a-uproot lokungasikwa empilweni yakho kuze impilo yakho itawushintsha egameni likaJesu. Liyahlanyelwa lelivi laNkulunkulu empilweni yakho, mane wena ubusy for uNkulunkulu ngalokunyenti egameni likaJesu, kanti sengathi ngawuvula space ukhweshise manyeva phambi kwakho laminyetela livi empilweni yakho kuze utewukhona kuphila egameni likaJesu. Ngalamanye amagama, ngeke ukhone kuchubeka nekukhona kahle inkosi usaminyetelwe ngemanyeva empilweni yakho. Angati ukuthi yini leminyetele livi laNkulunkulu in your life ukuze ungakhoni kulenta ngalokuphelele. Kuningi lokuminyetele livi empilweni yakho egameni likaJesu. Kungaba ngimicabango leminingi egameni likaJesu, kungaba tento egameni likaJesu, kepha uNkulunkulu waNkulunkulu lowethembekile egameni likaJesu, lonathisa lowomile egameni likaJesu, angaphindzi ome empilweni yakhe, ukhona namhla emini, utele mine nawe, utele lonke ihlobo lwenhlitiyo egameni likaJesu. Kwakho nje kuclearishe manyeva, wakhe space for God empilweni yakho kuze kuyawushintsha. Ubheke isivuno ungasitholi. Livi liminyetelekile egameni likaJesu. Kwangakhuli kahle lokho uNkulunkulu lakuhlanyela egameni likaJesu. Ngoba phela nasothi umfana kaNkulunkulu sibhekile titselo tekukholwa egameni likaJesu. Mane inkinga yakho yinye kuminyetelekile. Ingabe yini leminyetelelivi empilweni yakho usungakhoni kulenda? But uNkulunkulu uyakuniketa thuba namhlembeni ukuthi usengatihlola egameni likaJesu kuthi yini leminyetele livi laNkulunkulu ngilati nakangaka, ngilifunza nakangaka, ngiworshipha nakangaka, ngithandaza nakangaka, sivuno solokude kwenenjani, ngiminyetelekile ikhona lenkosi yenkatimulo egameni likaJesu, lelivi layo liredi namhlemini kusiphula naku lokungesiko empilweni yakho. Haleluya, haleluya, haleluya. Umthandazo wami ngiwo Nkosi, umthandazo wami ngiwo Nkosi. Hallelujah. Inhliziyo yethu ehlukene bazalwane. Hallelujah. Kunalelitshe. Kunaleminyetelwe manyeva egameni likaJesu. Kunalesendleleni egameni likaJesu. Legqobagqoba abantu egameni likaJesu. Hallelujah. Bathi uNkulunkulu utele mina nawe namuhla egameni likaJesu kuthi nalitanyatanyiswa lelichibi nawe ungene ekhathi egameni likaJesu kuze kuvuleke space saNkulunkulu empilweni yakho ugcwele ngetikho letiningi. Lokujabulisako ngalenye ilanga kwake kwakhuluma Davide egameni likaJesu wathi, Nkosi mane ngilondzele lakho livi kuze ngingoni kuwe, ngililondze enhlitiyweni yami. Nami ngiyathandaza kumunye nangamunye lokhona la ngekhathi alilondze lelivi laNkulunkulu bese uyali-aplaya kuzange luwona kuNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Haleluya. Labanye abasheshe balive egameni likaJesu. Haleluya. Bese liphelelwa ngemandla emva kwesikhathi egameni likaJesu. But ukhona uNkulunkulu lowethembekile ngetikhathi tonke. Haleluya, haleluya. Labanye baliva egameni likaJesu bathi basahamba endleleni egameni likaJesu yabuna. Haleluya, haleluya. Yaphelelwa ngemandla egameni likaJesu. Bathi ukhona uNkulunkulu lovusa lokufile egameni likaJesu. Haleluya. Usengaqala kabusha. Verse 8 makidlamini. Lenye yawela emhlabathini lovundzile, yamila yathela ngemakhulu. Jesu wase utsi-ke, lonendlebe yekuva akeve. Haleluya. Kuthiwa lenye yawela emhlabathini lovundzile, yamila yathela ngemakhulu. Awufisi yini wena egameni likaJesu ukuthi whatever lofisile kumile empilweni yakho bese kuyathela ngemakhulu egameni likaJesu? Akutheli nangenombolo lencane, kuthela ngemakhulu egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhlembini kuthi lonendlebe awuve lo mlayeto lokhulunywa uNkulunkulu kulesikhathi, kuthi wonke umzalwane akabe nendlebe yekuva kuthi lo mhlanyeli usesekhona nanamuhla, usalihlanyela lelivi laNkulunkulu lekuthi asiphenduke, siphendukele uNkulunkulu ngekweliciniso. Singavumeli nebantu egameni likaJesu bangenelele ngekwelivi laNkulunkulu basonise kanti sesihamba ngekwelivi laNkulunkulu egameni likaJesu. Sibambisise lokho uNkulunkulu lasasitshele kona namhla emini, singavumi livi laNkulunkulu liphuphutheke etindlebeni tethu, mhlawumbe egameni likaJesu nasetinhlitiyweni tethu. Egameni likaJesu asivumele uNkulunkulu ente umsebenzi. Haleluya. Athi lo mhlabeleli, vusa wakho umsebenzi. Wena Nkulunkulu aqhekekela amadwala lasenhlitiyweni yakho. Vumela uNkulunkulu akhweshise lamanyeva lasempilweni yakho. Vumela uNkulunkulu enze umsebenzi empilweni yakho egameni likaJesu. Uma uyakhuluma lapho mbhali uthi kunesivuno lesikhona lesiqhamuka ngemakhulu ngemakhulu empilweni yomuntu egameni likaJesu. But nakade uvumela uNkulunkulu amathise lo mhlabathi kuze kuyawumila kahle egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uthi mbuso wakho yebo umsebenzi. Uthi uNkulunkulu isengamila lenhlanyelo, isengathela ngemakhulu lenhlanyelo. Phela wena nawutawuba nendlebe umuve kahle uNkulunkulu ukuthi uthini empilweni yakho egameni likaJesu. Uthi livi lakhe liyaqhekeda ngisho emadvwala, nemadimoni aphuma abaleke. Kukhona wena kuthi kutawumila nakulasakuhlanyele egameni likaJesu, lokumila ngemakhulu. Ubani ongafuni kuthola lesivuno lesimila ngemakhulu empilweni yemuntu ngamunye nangamunye egameni likaJesu? Kuvumela uNkulunkulu akhweshise manyeve empilweni yakho. Kuvumela uNkulunkulu aqhekede nakulokudvwala in your life egameni likaJesu. Lenhlanyelo ayisiyo inkinga, inkinga kulenhlitiyo egameni likaJesu, inkinga kulomhlabathi egameni likaJesu. Cela uNkulunkulu alungisise enhlitiyweni yakho, lungise lo mhlabathi egameni likaJesu, utewukhona kuvuna ngemakhulu empilweni yakho egameni likaJesu. Ngicela kuthandaza ngebantu namhla emini egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Labatawuthi, Nkosi, ngicela ungente ngibe ngumhlabathi longuwo lovundzile. Kusukela namuhla nami ngiyafuna kuvuna sivuno lesikhulu lesihamba ngemakhulu ngemakhulu empilweni yakho egameni likaJesu. uNkulunkulu tabe sewenta umsebenzi in your life. Phela na utawuvuma egameni likaJesu, nguye lo tawuhliyerisa nakulokungadzingeki empilweni yakho egameni likaJesu, akhweshise nalamanyeva, asiphule nanakulokungesiko empilweni yakho, bese impilo yakho iyaguquka egameni likaJesu. Basidalwa lesisha egameni likaJesu lesitawuhamba ngekwelivi laNkulunkulu, phile impilo yobungcwele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoba sitha siyamelana neqiniso laNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Ngicela ukuthandaza nebantu labathi, Nkosi, lomsalo wami umhlabathi. Egameni likaJesu. Ngiyafuna ukuthela tithelo nami. Kube khona sivuno in my life. Egameni likaJesu. God wethembekile. Angeke aze akuyekelele. Egameni likaJesu. Sisahlabelela lo mhlabeleli. Sithi vusa wakho Nkosi umsebenzi. Bese igama lakho liyabatshadwa. Egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Vusa wakho umsebenzi. Ibatshazwa. Uniphathea.